Sut mae adra? Iawn sti, sut mae efo chi? Dim yn grêt, dwi'n colli bod adra tan byw yn y barics. Mae'r car gwyllt 'ma'n mynd yn gyflym dydi? Ydi wir, mor gyflym â fflach o olau. Helo bois, da chi'n iawn? Iawn diolch. Mae'n nosi'n gynnar heno. Edrych ymlaen i fynd am baned? Ydw wir. Dwi ddim wedi cael diod ers oes. Ydych chi'n llwglyd? Yndw, ond mae'n bach yn steel o brechdan dri 'ma. Rhaid i ni frysio lan i ni cael fwy o gyflog. Mond pump llech dwi wedi hollti heddiw. Dim ond pump? Wel, cysgais i ddim neithiwr, ar ôl taro fy mhen-glin yn hollti llechi ddoe. Wel, dwi wedi brifo hefyd, ond gen i llawer mwy. Dwi'n lwcus dwi heb di frifo. Faint o lechi holltoch chi heddiw? 14. 32. 32? Iawn bois, da ni wedi cyrraedd rwan. Hwyl! Hwyl. Hwyl. Gwel chi fory. Tara. Ta. Helo Tomos Tŷ Cam. Ti'n iawn Wil wirion? Nes i gysgu dim neithiwr oherwydd fod mor anghyffyrddus. Na fi! Roedd sŵn y gwynt a'i oerni yn fy nadu. Wel, well i ni frysio, neu gafon ni mon- ddim ond tri swllt am y gwaith. Does 'na ddim byd cei di am dri swllt dyddia yma. Nes i glywed bod Jac wedi cael salwch o'r llygod yn ei faric. Naddo, pa un ydi un efo? Meddwl mai farics Jac dyn solad ydi o. Bechod, mi wna, mi wna i rannu rhyw dri bedwar swllt efo fo. Waw, mae'n amser mynd adref yn barod. Wela chdi fory. Ia, ta. Ta, ta, mêt. O, dwi eisiau bwyd. Dwi'n llwgu. A fi, pryd ma cinio? Finna 'fyd. Dwi'm yn siŵr. Fysa well i ni fynd yn ôl i gweithio. Ia, neu chawn ni'm cyflog. O, chawn ni ddim bwyd chwaith! Rhybudd! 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 O na! Y gloch! Rhedwch i'r caban! O na! Rhedwch! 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 Roedd yn